Baik, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, kita teruskan dengan cara mengenali tukang sihir. Ini juga Ustaz ambil sepenuhnya dari buku-buku yang Ustaz baca. Allah Subhanahu wa taala menyuruh manusia berobat jika mereka ditimpa sakit. Jadi sebelum Ustaz masih teringat yang ini ni, dua ini ni sangat mustahak. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk senantiasa menambah ilmu. Ilmu-ilmu seperti yang kita hadiri pagi ini, termasuk tak dalam ilmu nafi'? Ya. Ilmu tafsir ke, ilmu fiqah ke, ilmu hadis ke, itu semua ilmu. Tanpa menafikan ilmu akademik. Tapi ini ilmu yang sangat berguna sebagai bekal di akhirat. Dan yang kedua, amal soleh. Nah, adapun cara mengenal tukang sihir, Allah menyuruh manusia berobat jika mereka ditimpa sakit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa tidak satu pun penyakit yang diturunkan oleh Allah ke bumi melainkan diturunkan pula bersamanya obat atau penawar. Oleh itu, jika suatu penyakit tidak sembuh melalui pengobatan moden, pesakit dibolehkan untuk mencari perubatan secara tradisional atau alternatif. Hanya saja terkadang-kadang pengobatan cara tradisional telah dicampur baurkan dengan unsur-unsur sihir dan syirik. Hal ini membuat pesakit yang kuat imannya kepada Allah dan mengetahui betapa bahaya syirik menjadi serba salah mengambil pengobatan secara tradisional. Kita tak katakan tradisional semuanya sihir, bukan? Cara tradisional boleh dengan herba, boleh dengan bacaan-bacaan ayat-ayat Quran. Lalu, bagaimana cara kita selaku orang awam mengenal bomo atau dukun yang merawat pesakit ada mengamalkan unsur-unsur sihir atau syirik? Berikut ini akan dipaparkan beberapa panduan atau tanda-tanda yang jika terdapat salah satu tanda tersebut pada bomo atau dukun berkenaan, maka dapatlah dikenal pasti bahawa mereka ada menggunakan sihir. Pertama, adanya pertanyaan kepada pesakit mengenai namanya dan nama ibunya. Kita selalu dengar ini. Tapi Ustaz punya pandangan lah, tak semestinya bila ada orang tanya. Tapi itu di antara tanda tanya. Apa kaitannya nama itu dengan kesembuhan? Yang kedua, mempergunakan bahan-bahan atau kesan-kesan tertentu dari tubuh pesakit seperti baju, songkok, sapu tangan dan lain-lain. Bila dia minta sapu tangan, dia minta pakaian, bukan pakaian baru pula itu, mesti pakaian yang bekas, yang sudah lusuh. Karena seolah-olah pakaian itu dah sebati dengan badan orang yang tak dirawat. Itu di antara ciri-ciri. Yang ketiga, kadang-kadang meminta disediakan seekor hewan yang mempunyai sifat-sifat tertentu untuk dijadikan semah atau korban. Ini dah jelas. Sebab menyembelih adalah salah satu jenis ibadat. Menyembelih, kalau Ustaz tadi ada sebut ibadat ada 4 macam. Salah satu yang namanya ibadat harta, menyembelih. Ya, kita ada lembu, kita ada kambing, kita ada ayam, arnab. Itu kan harta. Sembelih ini ibadat. Oleh sebab itu, siapa yang menyebut ketika menyembelih nama selain Allah, syirik hukum menyembelih dan haram makan makanan tersebut. Betul tak kita dilarang menyembelih makanan atau binatang yang disembelih oleh non-Muslim? Kecuali ahli kitab. Itu ada pengecualiannya di dalam Al-Quranul Karim. Lain halnya bila kita menyembelih memang tujuan untuk makan. Yang keempat, adanya tulisan-tulisan tertentu atau tulisan mentera tertentu.
Yang kelima, adanya bacaan-bacaan mentera atau jampi serapah yang tidak difahami maknanya. Nanti kita akan jumpa pelajaran jampi serapah. Dibolehkan walaupun tidak dari Al-Quran dan dari Nabi. Tapi dengan syarat. Jampi serapah yang bukan dari Quran dan bukan dari Nabi, dengan bahasa bukan Arab, bukan dari Quran, bukan dari hadis, boleh tak? Boleh dengan syarat. Pertama, bahasa yang kita gunakan difahami. Yang kedua, pastikan di dalamnya tidak ada unsur syirik. Dukun Melayu jangan menjampi dengan bahasa Siam yang dia sendiri tak faham bahasa Siam. Orang Melayu jangan menjampi dengan jampi bahasa Jawa yang dia sendiri tak faham bahasa Jawa. Itu satu. Sekarang dah faham. Ada satu lagi syaratnya, jangan ada unsur-unsur syirik di dalamnya. Sebab seorang sahabat pernah tanya, "Ya Rasulullah, saya biasa mengamalkan jampi mentera ini di zaman jahiliyah sebelum saya memeluk Islam. Apa hukumnya ya Rasul?" Apa kata Nabi? Coba perdengarkan, aku tidak dengar. Dapat faham ya? Setelah Nabi dengar, la ba'sa bih madama laisa fihi asyirk. No problem. Selagi di dalamnya tidak ada unsur syirik. Maknanya yang tidak datang Quran dan hadis tak mengapa, asal syaratnya tadi ada dua, difahami dan tidak.